Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillah. Walhamdulillah. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in at-tahirin at-tayyibin wa ashabihil hurril mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Siyadatul habaib asy-syurafa wa sa'adatul ulama'il fudala wa li jami'il hadirin al-haiba'il al-idda rahimakumullah. Usikum jami'an wa nafsi bitaqwallah wa bi ta'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fanas'alullah subhanahu wa ta'ala an yahdiyana ila siratihil mustaqim wa yaj'alana minal muttaqin wa yudkhilana jannatahu jannatan na'im bihaqqin sayyidil mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma lakal hamdu wa minkal farju wa ilaikal mustaka wa bika musta'an. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sadaqallahul azim. Wa sadaqa nabiyyul karim. Wa nahnu ala zalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Mak dan ayah nyang ulôn tuan muliakan, di malam nyang berbahagia nyoe, mari senantiasa geutanyoe meumuja meumuji Allah Ilahi Rabbi Azza wa Jalla, nyang mana oleh Allah nyang ka neubi dalam jiwa-jiwa manusia nyang hadir nibak malam nyang berbahagia nyoe keimanan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padum na le manusia-manusia nyang hidup meulata-lata di ateueh muka bumoe Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang bahkan manusia triliunan nyang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun, tidak semua manusia mereka diberikan oleh Allah keimanan dan ketakwaan dalam jiwa mereka, kecuali orang-orang yang telah ditentukan oleh Allah, orang-orang yang telah dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neukalon mak, uroe nyoe Aceh nyang diidentik dengan Serambi Mekah. Ketika kita menyebutkan nama Aceh, maka tidak bisa dipisahkan daripada yang namanya Islam. Ketika kita menyebutkan Islam, maka tidak boleh dipisahkan daripada syariat Islam. Ketika kita berbicara syariat Islam, maka tidak bisa dipisahkan daripada manusia-manusia yang mereka selalu tunduk dan taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi hari demi hari, Aceh semakin dihancurkan oleh para generasi-generasi yang mereka jauh daripada pemikiran agama, yang mereka jauh daripada didikan-didikan agama, sehingga mereka lahir menjadi generasi-generasi yang peuhanco syariat-syariat Allah, yang peuhanco huköm-huköm Allah, yang peuhanco bumoe syariat Islam yang geutanyoe cintai. Maka oleh karenanya, mak dan ayah yang berbahagia, untuk mempertahankan keimanan, untuk mempertahankan ketakwaan, harus didasari oleh ilmu pengetahuan agama. Meunyoe seandainya agama bak generasi uroe nyoe kita jauhkan daripada didikan-didikan pesantren, jangan bermimpi, bék meulumpoe, mak. Aceh nyoe, gampông nyoe akan gét keu ukeue. Ketika mereka-mereka yang lahir daripada generasi-generasi sabe, tukang piep sabe, maka generasi-generasi mumang ukeue yang akan peureuloh agama Allah, yang akan peureuloh syariat Allah, yang akan peureuloh Seuramoe Meukah yang diidentik dengan syariat Islam. Maka oleh karenanya, mak, nyoe aneuk-aneuk geutanyoe nyang mantong-mantong ubit, mohon, mak, untuk geutanyoe berikan pemahaman-pemahaman agama agar selamat dunia wal akhirah. Kemudian dilikot nibak nyan, seulaweuet dan saleuem kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana oleh Baginda Rasulullah yang berjuang mati-matian, yang berjuang bukan untuk pangkat dan jabatan. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neujamin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk masuk dalam surganya Allah. Begitu Allah Subhanahu wa Ta'ala neujamin kepada Rasulullah sebagai ahli surga, lalu kenapa beliau sibuk mengorbankan tenaga, mengorbankan pikiran, mengorbankan harta, mengorbankan keluarga, mengorbankan sahabat, mengorbankan segalanya, bela maté untuk neuperjuangkan syariat Islam? Padahai syurga ka neujamin oleh Allah. Padahai syurga ka lheueh neujamin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kenapa harus berjuang mati-matian? Tiada lain, tiada bukan, untuk keselamatan generasi-generasi Islam, untuk keselamatan-keselamatan geutanyoe, agar tahu ke mana jalan harus kita tuju. Ho akhé, di akhé kehidupan, kita memahami ternyata Rasulullah walaupun sudah dijamin masuk surga, sembahyang Rasulullah, mak, malam tidak pernah beliau tinggalkan. Nyoe lôn tanyong bak droeneuh cupo-cupo. Meuseu seandainya trok su dari langét, geukheun, "Ho neuh Kak Rohani." Na Kak Rohani inoe? Na. Nyang kon keu Kak Rohani inoe, Kak Rohani i langét. "Ho neuh Kak Rohani, mulai uroe nyoe desya-desya gata nyang ka u likot lôn peuamphon. Desya-desya ukeue ka lôn peuamphon. Uroe nyoe gata akan lôn jamin gata tamong dalam syeuruga." Kira-kira mak, ék geutem seumayang lom? Ék geutem? Nyang geujeuet, eh? Dum barô pura-pura Iblih peugah jamin tamong syeuruga, ka geutem seumayang. Meudum hana jaminan uroe nyoe geutanyoe tamong syeuruga, tapi ka pasti kadang jeuet keu ahli neuraka. Tapi kita tidak pernah takut untuk meninggalkan solat. Ka nyoe, mak. Geutanyoe hana yo untuk keubah seumayang. Geutanyoe hana yo untuk peubuet desya. Malah teukadang-kadang geutanyoe bangga. Bangga dengan perbuatan mungkar. Bangga dengan perbuatan maksiat. Bangga dengan perbuatan yang dilarang oleh Allah. Kenapa? Kenapa hal demikian itu terjadi? Pakon? Karena kita jauh daripada rasa iman dan takwa kepada Allah. Kemudian, selawat dan salam kepada al dan sahabat beliau sekalian yang seiring bahu seiring langkah dalam memperjuangkan kalimah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di mana mak dan ayah yang berbahagia, seorang sahabat yang beliau mengorbankan anaknya menjadi yatim, istrinya menjadi janda, hanya untuk memperjuangkan kalimah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aneuk nyang tacintai neukubah di rumoh nyang neusayangi. Harta nyang neumita uroe malam neukubah hanya untuk neulanjutkan perjuangan-perjuangan yang telah neuperjuangkan oleh Baginda Rasulullah. Uroe nyoe trok Islam bak geutanyoe, mak. Lheueh geuprang kafé-kafé Beulanda-Beulanda nyang diprang bumoe Aceh lé para pahlawan-pahlawan geutanyoe. Cut Nyak Dhien, Cut Meutia, Teungku Umar, Cut Malahayati, Po Cut di Bireuen, dan peujuang-peujuang nyang laén, peureuté Teungku Chik-Teungku Chik, neupeurjuangkan, neukorbankan harta, neukorbankan teunaga, neukorbankan pikiran. Kon untuk jak mita jabatan, mak, kon. Kon untuk mita nama bak manusia, kon. Tapi neumeurô darah hanya untuk neupeurtahankan bumoe Seuramoe Meukah nyoe. Karena hubbul watan minal iman. Cinta terhadap nanggroe nyoe adalah bahagian daripada iman. Soe mantong uroe nyoe nyang meurasa cinta terhadap bumoe nyang geutanyoe di bumoe nyan lahé, di bumoe nyan geutanyoe rayeuk, di bumoe nyan geutanyoe turi ulama, di bumoe nyan geutanyoe meureumpok iéleumé, di bumoe nyan geutanyoe meuudeb, dan di bumoe nyan geutanyoe meumaté. Ketahuilah, geutanyoe harus siap untuk mempertahankan bumoe nyoe, mak. Bék dirongrong oleh mereka-mereka kejahatan-kejahatan politik, kejahatan-kejahatan pelaku maksiat yang ingin menguasai, yang ingin menghancurkan bumoe Seuramoe Meukah nyoe, mak. Neukalon, mak. Aceh, nyang Aceh nyoe di Bireuen nyoe, mak, digelar dengan kota juang. Kota santri. Tapi, mak, uroe nyoe kota santri mulai dikelabui, mulai dihancurkan, mulai disusupi lewat dalam, mak. Na neuteubiet-teubiet keunan u kota Bireuen. Nyan kidée nyang bak binéh sagoe jalan nyan, mak. Rab tieb malam dipeuduek kibot. Kota santri, mak. Soe nyang peulaku nyan? Meunyoe jih kon bijéh-bijéh salah ie, han mungken dipeuhanco bumoe Aceh, mak. Han mungken. Apalagi leubeh-leubeh kota santri. Wajéb kota santri mempertahankan santrinya menjadi santri-santri yang bermartabat. Artinya syariat Islam tidak boleh tidak di kota santri harus tegak. Ho ka para pejabat, ho ka para pemerintah. Ingat, uroe nyoe gata duek dalam kekuasaan. Uroe nyoe gata boleh berwewenang. Silahkan. Is masyi'ta, peubuet ju peue nyang galak. Jika maksiat merajalela tidak engkau tegur, tidak engkau larang, tunggu kehancuran, tunggu kebinasaan. Kota santri akan menjadi kota mati. Kota santri akan menjadi kota maksiat jika santri tidak tegak untuk bangun melakukan amar ma'ruf nahi mungkar. Maka oleh karenanya, wahai pejabat, catat malam nyoe. Meunyoe kota santri ka hanco, di luwa kota santri jangan harap akan baik-baik saja. Meunyoe kota santri uroe nyoe ka reuloh, bék harap kota-kota di luwa santri akan bertahan. Karena ketika diidentik kota santri adalah kota bersyariah. Nyoe mak, neukalon uroe nyoe. Pernah dua mata lôn kalon di yang namanya kota santri, mungkin itu bisa disebut oknum. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dikumandangkan azan. Apakah mereka datang ke masjid untuk sholat berjamaah? Apakah mereka berdiri untuk menghadap Allah? Tetapi tidak, mak. Ipeulon lampu, iduek lam keudè. Lheueh Isya ipeudeb lampu lom. Peue ta ipeugöt inan, mak? Iweng chip. Kota santri. Dubnoe ka reuloh generasi, mak. Ketika kita menyebut kota santri, seakan-akan lidah kaku, hati beku, malèe teuh ngon até, mak, malèe teuh. Malèe that-that. Meunyoe lagèe nyan kota santri, maka tolong Bapak pejabat, maka tolong Bapak pemerintah yang punya kekuasaan, yang punya syaukah, yang punya power, ka han ék neupeugöt Islam, neuperjuangkan lagèe para Cut Mutia dan Cut Nyak Dhien. Ka han ék neuperjuangkan, neumuroh darah. Bèk roh droeneuh nyang menjadi pemimpin nyang reuloh agama Allah. Bèk roh droeneuh ureueng-ureueng nyang hana peureumeun kepada syariat Allah. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyah. Setiap kamu pemimpin akan dipertanggungjawabkan, akan dipersoalkan peue nyang gata pimpin. Uroe nyoe jeuet geutanyoe peubuet peue nyang galak. Uroe nyoe jeuet geutanyoe peubuet suka-suka, peubuet seumena-mena. Ingat, ketika Allah memanggil engkau mencabut nyawa, disinan geutanyoe akan dituntut segala persoalan nyang geutanyoe hadapi. Maka, uroe nyoe mak, ulama-ulama awai, pejabat-pejabat awai, manakala ingin mendapatkan sebuah jabatan, Umar bin Khattab, uroe malam neumo mak, uroe malam neuklik, takot neutat-tat, kon bangga ketika mendapatkan jabatan sebagai khalifah. Tetapi Umar bin Khattab neumo, "Ya Allah, kiban singoh umat lôn nyang lôn pimpin, ya Allah? Kiban masyarakat lôn singoh, ya Allah? Leubeh göt uroe nyoe, ya Allah, lôn deuk, ya Allah, daripada rakyat lôn nyoe deuk, ya Allah. Leubeh göt uroe nyoe, ya Allah, lôn nyang menderita daripada rakyat lôn nyang seungsara dan menderita, ya Allah. Maka neubi, ya Allah, jabatan dan kekuasaan nyoe, ya Allah, menjadi jabatan yang beribadah, bukan jabatan laknat seperti Fir'aun laknatillah. Neubi, ya Allah, kekuasaan nyang na lam jaroe lôn nyoe, ya Allah, mampu lôn bina umat agar toe kepada Droeneuh, ya Allah." Inilah seorang Umar bin Khattab. Tapi uroe nyoe mak, rata-rata pemimpin-pemimpin, mereka mencalonkan diri dengan bangga, mereka korbankan harta. Apakah mereka bertujuan untuk rakyat? Apakah mereka bertujuan untuk mengenyangkan rakyat? Sedikit daripada tujuan dan cita-cita untuk mengenyangkan rakyat. Tapi mereka hanya untuk kepentingan perut mereka, hanya untuk umpeuen pruet droe mak. Maka mereka rela mengorbankan harta. Nyoe karab mak 2024. Neucatat haba lôn. 2024. Nyan akan trok u rumoh droeneuh mak awak tijik-tijik Sarimi mak. Awak tijik Sarimi, boh manok saboh papeuen, imameh cap patong saboh kaca, peue lom, ija krong cap gajah berdiri. Nyang keudum hareuga ureuëng droeneuh mak, bék neupiké meuhai that uroe nyoe. Saboh boh manok, saboh Sarimi mak. Ibloe setiap 5 thon sigoe, nyang keu droeneuh ngon Sarimi nyan neumudeb-udeb mak sampai 5 thon. Oi. Nan teupeue nyang ipeungeut. Nan teupeue nyang ipeungeut. Nan teupeue. Tapi pakon galak neuh. Berarti bangai. Nyan teuk yue ék lam bawai, yue tijik. Lheueh nyan peudeuk teuh rakyat hana ipeureumeun. Maksiat reuloh. Maka mak, untuk tapeuseumangat peujuang-peujuang Islam uroe nyoe, untuk tareubot kursi-kursi nyang na bak jabatan nyan, kon untuk duek inoe beumangat bak asée nyan, hai ragatée. Duek peukeumang-keumang bahô inan. Meutuoh ngon plat mirah lé tamong lam gampông meukaca han geuteupeue buka. Kon nyan nyang kamoe Aceh harapkan. Tapi nyang kamoe harapkan bukan jabatan, bukan kekuasaan, tapi huköm Allah. Meunyoe ka teudong huköm Allah mak, insya Allah geutanyoe udeb bahagi. Keupeue teuma harta kaya keutika lam akhirat singoh geupeursoalkan keukayaan nyan? Keupeue teuma pangkat mak, seudangkan ngon pangkat nyan bisa geutanyoe tamong lam neuraka? Teutapi keutika iman dan takwa nyang tapuwoe mak, insya Allah dunia wal akhirah bahagia. Karenanya mak, nyoe keuh harapan dan cita-cita geutanyoe talakukan malam nyoe Isra wal Mi'raj adalah untuk udkhulu fi silmi ka, untuk geutanyoe peusempurna Islam deungon sempurna. Sebagaimana mak, siat teuk akan tasampaikan ayat-ayat Allah, akan kita canangkan tentang bagaimana kejayaan-kejayaan Islam terdahulu, agar menjadi pelajaran bagi geutanyoe di malam Isra wal Mi'raj. Kemudian di likot nibak nyan, takzim wa takrim kepada seluruh para alim ulama, baik ulama salaf, ulama khalaf, ulama tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, ulama-ulama nyang mukhtabar, nyang mantong sidroe sapat teuk sibagai sirajan munira. Nyang mudah-mudahan tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala. Nyang mudah-mudahan ulama geutanyoe beuneubi sehat oleh Allah. Ulama geutanyoe beuneubi panyang umu oleh Allah. Tameulakée bak Allah ulama geutanyoe mudah-mudahan neupeujiôh daripada mara bahaya dan fitnah. Karena hai mak meutuwah, ayah yang berbahagia, gara-gara politik-politik arakatée nyang dihu-hu ulama keumeutokroe uroe nyoe mak. Neusimak haba lôn beugét. Bék sampai geutanyoe ureuëng-ureuëng nyang kualat. Bék sampai geutanyoe jeuet keu ureuëng-ureuëng nyang teumeureuka. Bék sampai geutanyoe jeuet keu ureuëng-ureuëng nyang ceulaka. Ingat mak, nyang korban dalam politik soe mak? Nyang korban dalam politik di setiap 5 tahun sigoe soe korban? Padahai ulama mak tidak memikul jaba, tapi ulama menjadi, ipeugét ulama keumeutokroe, lheueh yue krok jalan, lheueh nyan watée ka aspal, Moto krok han ibi ék lé. Watée uroe nyoe mak beudôh cok bahu rata panggong, cok peuék ulama ateueh panggong. Kheun lom, "Abu, neubaca ayat-ayat meudua krek Abu keu umat ngon ipiléh lom. Abu, neupeugah saboh hikayat-hikayat awai Abu, bahwa lôn nyoe Abu, ureuëng toe ngon droeneuh Abu." Nyan di ara katée nyan. Asai gata peumeuli ka ipeugah droe ureuëng toe ngon ulama. Ai, cupo. Itanyoe uroe malam taduek tabeuet ngon ulama ka nyoe? Itanyoe uroe malam tameuduek tacok iéleumé bak ulama ka nyoe? Hana tapeugah kamoe sajan ulama. Cit memang ka sajan ulama ka nyoe? Di ara katée nyan beuet han sapeue tan ka beudôh jak tipék kamoe sajan ulama. Iéleumé tanicok bak ulama nyan di ceurapée nyan. Peue tujuan mak? Watée ka peureulée bék meuginton keuneuk bu, kacok ulama, cok keu alat poli. Watée ka meuginton meuseupet keuneuk bu, cok ulama keu alat sebagai jeumbatan tutue untuk rinyun ék. Watée lheueh ék sipak rinyun-rinyun, nyang keu nyan peureté-peureté ara ka. Ka carông gampông nyoe. Nyan teungoh neuba awai lom, neuhujat ulama. Nyoe ureuëng nyan. Boh pané ureuëng, enteuk neu lôn baca ayat. Meunyoe ureuëng pané jak peulaku ulama, ka nyoe mak? Meunyoe ureuëng beutôi-beutôi ureuëng kon bijéh bajeueng, han mungken dipeulaku. Ah, sayang keu ulama, pajan peureulée keu ulama mak? Watée jak mita, kon watée jak piléh peumiléh. Geutanyoe ka tateupeue jeuet keunan lom, na pake lom adu ngon adoe sampoe nyoe hana göt lom. Gara-gara si B piléh si A, si A piléh si B. Di awaknyan ideh le pake, na teuingat na masa Jokowi ngon Prabowo baroesa mak? Oi, na teuingat na baroesa? Itanyoe mupake meuklok lam gampông beukah-beukah tong-tong sipak. Di awaknyan ideh jép kupi keudroe. Beudôh tanyoe inoe na nyang sampoe nyoe hana göt lom. Pakon? Geutanyoe korban po. Itanyoe jieb han cilét tan. Nyo kan? Maka mak hati-hati. Hati-hati. Bék sampai diadu domba ulama mak. Itanyoe bék teupeungaroh bangkai tipék poto ulama, ka nyoe that-that nyang piôh-piôh keudeh. Piôh-piôh keudeh. Bék nyang meukat ulama keu phon pruet. Bék nyang peugah ulama keu sebagai kendaraan keu jalo watée neuseberang. Peugah keu moto krok watée peugah jalan. Peugah keu tutue, peugah keu rinyun watée neuék saboh jabatan. Piôh-piôh keudeh nyan ulama kamoe. Ulama nyan mak wajéb tajaga, ulama waréh Nabi. Di mana ulama yang akan selamatkan generasi-generasi geutanyoe mak. Lheueh masa, lheueh watée ban-ban damé mak, mulai terciptanya partai, hinan phon banyak para-para manusia-manusia dajjal yang berani menghujat-hujat. Hinan phon lahé mereka-mereka yang mencaci maki. Nyoe bukon. Nyoe bukon. Beureukat na mak. Uroe nyoe mak berbagai macam fitnah terhadap ulama. Berbagai macam tuduhan terhadap ulama. Sehingga mak, ketika nyan baroesa di Jawa mak, terjadi seorang istri melaporkan seorang kiai kepada polisi bahwa suaminya mencabuli santri-santrinya. Keupeue tujuan mak? Na neuteupeue keupeue tujuan? Supaya imej pesantren itu dibinasakan, agar manusia-manusia alergi dengan dayah, agar manusia-manusia nyoe anti dengan pesantren-pesantren, sehingga mereka mengatakan, "Tapike tajok bak dayah ngon seulamat, rupanya trok bak dayah hanco mak." Ternyata mereka mengadu domba, mencoba memfitnah agar umat jauh daripada ulama. Maka geupeugah lé Rasulullah, "Sayati zamanun ala ummati," akan trok saboh masa pada umat lôn, "yufirruna minal ulama wal fuqaha." Mereka akan menjauhkan diri daripada ulama dan fuqaha. Awaknyan mak ipeujiôh droe, dicaci maki ulama, difitnah ulama, diadu domba ulama. Ketahuilah, lhèe boh bala nyang akan neubri oleh Allah keupada saboh nanggroe, saboh peunduduek, saboh desa nyang ka mulai peujiôh dayah, nyang ka mulai peujiôh majelis taklim. Nyang peurtama, Allah kirimkan sultanul jair, peumimpin nyang zalim, peumimpin nyang mereka tidak cinta terhadap rakyat, tidak takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Peumimpin nyang geukirém lé Allah mak, jih hana cinta terhadap rakyat dan tidak takut kepada Allah. Pertanyaannya, ka trok peugohlom? Ka trok peugohlom? Ka. Kemudian, yarfa'ul barakah, neucabot keberkahan oleh Allah, min rizki, daripada rizki. Allah Subhanahu wa Ta'ala geucabot keberkahan rizki. Makna geucabot keberkahan rizki bukan bermakna raseuki hana, kon. Uroe nyoe mak, neukalon nyoe dayah ka teudong. Nyoe balée musala ka na. Na ramé mak kira-kira nyang beurani mengorbankan harta untuk pesantren? Na beurani mereka untuk mengorbankan harta mereka untuk didikan agama? Dit mak nyang tem. Watée tameujeukot keu seudeukah, sikan meulasah keudroe ureuëng. Neupatéh mak daerah lôn keudeh. Nyan asai ka berbicara masalah seudeukah nyoe, uroe nyoe beuet majelis taklim. Kepada ibu-ibu, nyoe singoh mak-mak tanyoe tapeuteubiet péng bacut sapo. Keupeue Teungku? Untuk tatamah balée bacut teuk. Nyan mulai malam singoh aju, mulai seupôt singoh, ék beuet singoh, dari phon ureuëng 150 tinggai. Teuingat geuh Teungku, nyoe meunyoe kumeujeukot lom, takot gadôh lom. Akhé jih han geujeuet meujeukot lé Teungku, 50 sikhan gadôh likot. Geupreh Teungku meudua goe minggu, ka trok lom. Ka trok ka ramé lom. Ka na ureuëng daerah meutingkat 70. Roh geumeujeukot sigoe teuk. Akhé jih 20 droe tinggai jong balée. Pakon? Kareuna geutanyoe na raseuki, tapi raseuki yo tajok bak jalan Allah. Malah na nyang kheun lom uroe nyoe, "Peue Teungku gadôh mita seudeukah hana sép-sép sabe. Ho geuba dum péng? Peue geubloe moto dum? Nyan peue kai Teungku dum kok le mita péng uroe nyoe, keupeue geupéng dum?" Ai mi, na neupike niet abéh péng keu dayah mi? Cukôp jai abéh péng keu dayah. Meunyoe uroe nyoe ureuëng droeneuh nyang kaya-kaya lam gampông hana tem peureumeun keu agama mak, kira-kira peutanyaannya, ék udeb agama inoe mak? Ék udeb kira-kira Abu Meusé inoe geuseumeubeuet meunyoe hana tabantu lé geutanyoe, ék udeb? Udeb. Maka mak nyoe lôn peusan bak ureuëng droeneuh mandum, hon ureuëng-ureuëng nyang kaya. Idroeneuh neujok harta untuk peugöt masjid, peugöt meulasah, peugöt balée. Hon nyang gasien-gasien hana harta, han sép ngon doa mak. Tapi droeneuh nyang gasien-gasien neubeudôh mak lagée jameun mak. Nyan balée neukheun, hon Abu, hon Teungku. Ilôn Teungku uroe nyoe hana péng Teungku. Ilôn hana payah neugaji Teungku. Neubi mantong keunoe palée ngon labang, bah lôn nyang peugöt. Geuseuôt lé ureuëng nyang tuha-tuha, nyang bijak, nyang peungeuh ulée, kon ureuëng tuha nyang hana teuho. Geukheun lé ureuëng tuha, "Teungku, meuseu seandainya tapeugöt balée ubé noe rayeuk Teungku, nyoe habéh anggaran seukian." Iseuôt lé ureuëng kaya, "Hon Teungku, ubé habéh, peugöt laju." Na i gampông nyoe lagée nyan keu bijéh meusaboh. Hawa dah hana. Hai palé. Meunyoe sangkira lagée nyan mak, insya Allah meuseujid udeb, dayah udeb. Insya Allah aneuk-aneuk droeneuh mak neujok u dayah. Bék yo neuh mak keu geulam masa depan, han mak. Uroe nyoe kan rata-rata geutanyoe meulihat teungku nyoe deungon pandangan nyang hana göt, ka nyoe mi. Neupatéh peue han? Uroe nyoe dub na ramé ureuëng geujak jok aneuk kuliah. Geuteujeuet peubloe neuheun-neuheun, ka nyoe mi. Sangkira laôt nyan lagot, nyan laôt siblaih geupeubloe. Deumi peukuliah, pakon mi tateujeuet korbankan harta mak keu aneuk tajok kuliah? Karena na masa depan, ka nyoe. Iwoe pangkai teuh lé tapeubloe ateueh neuheun, ka nyoe. Kadang-kadang jeuet-jeuet keu peujabat mak uroe nyoe nyang korupsi péng aneuk yatim seunang tanyoe mak. Bangga teuh itoh ceumeucue tanyoe. Bangga tanyoe, alhamdulillah nyan neupeutheun mak generasi. Beutôi bucong kupeugah seunang tanyoe. Nyan nyang peungeut-peungeut rakyat watée ka toe-toe pemilu nyan aneuk-aneuk tanyoe nyang mak. Neumeudoa mak beupanyang umu mak, beu-ék seumeungeut tiep uroe. Beureh sabab generasi keu ukeue tanyoe mi. Beuet, meunyoe bak beuet uroe nyoe mak na ramé cit-cit neupeutunyok jaroe inoe nyang teujeuet peubloe neuheun mak keu aneuk jok didikan agama. Beusoh-soh keudeh deungon roh segala arwah. Hana mak. Bék jak peugah nyan. Yo teutakot hai woe modal geuh nyoe mak. Nyoe bukon. Sabab meunyoe tajok beuet aneuk teuh nyan peue. Lé tajok beuet nyan teunggik-nggik, teunggik-nggik, trok iwoe keunoe meusapeue tan modal hai woe geuh nyoe mi. Tapi uroe nyoe peurtanyaan mak, nyang puwoe modal ureuëng droeneuh uroe nyoe soe mak? Aneuk jak beuet modal nyang paleng rayeuk mak, i donya peue akhirat mak? Akhirat. Tapi watée tapeugah akhirat, mandum geuteupeue akhirat, tapi geupeubuet nyang han geutem. Nyoe, nyan nyang maén-maén chip lé sapoe aneuk di nan. Nama ai? Neubloe ju HP beuraya-raya lom. Neuyue karat neuyue maén, sabab nyan na hareuta keubah nan. Lé nèk teuh. Neukarat keunan mi. Meunyoe uroe nyoe geutanyoe alai Teungku, ibloe HP ngon péng droe, ibloe pulsa ngon péng droe, ibloe pakèt ngon péng droe, hana pat tatham. Geutanyoe carông bak tamah aneuk-aneuk sagai, aneuk lagèe aneuk panah aju. Geuluwa tan soe peuingat, kaya mi. Neupike droeneuh akan seuleusai peusoalan mi. Neupike akan glah peusoalan geutanyoe ngon Allah piôh-piôh. Hana peue harab keuseulamatan geutanyoe mak. Watée keutika aneuk uroe nyoe tajok bak didikan agama mak, walaupun ka han ék puwoe modal geutanyoe i donya, insya Allah mak, watée keutika geutanyoe tapet mata, na soe meudoa bak ku, na soe nyang tem leuem paleuet dimeudo. Meunyoe beuet tan, ileumèe agama han, sapeue tan, kira-kira mak, watée iwoe bak geutanyoe, watée meulinggai geutanyoe mak, peue tapeugöt? Hah? Iklik sagai. Ahli nyan nonton tanyoe sagai. Meunyoe na takeubah hareuta nyang gohlom göt beh tapeubloe watée jih kuliah ikheun lom. Alhamdulillah ya Allah. Ka neucok pulang. Ipak beu teuk gohlom beh kupeubloe. Meunyoe aneuk hana tajok didikan agama. Maka oleh karenanya mak, aneuk tajok bak didikan agama. Ulama tapeumulia. Bék sampai gara-gara awaknyan uroe nyoe geutanyoe roh ikut andil dalam mencaci maki ulama. Ka nyo? Sayang mak keu ulama, cinta keu ulama. Ulama nyan meunyoe kira-kira bak politik nyan hana göt, maka leubeh göt mak geutanyoe tajak bak ulama nyoe tajak meununtut ileumèe, bék tajak cok ulama, tajak hu-hu keunoe, tajak hu-hu keudeh. Ka nyo? Hana adab sagai ngon ulama, maka ka jeuet piôh ata nyan. Kemudian nyang ulôn tuan muliakan, nyoe habéh mukadimah, ka jeuet tajak woe. Kepada Abu, Abi pimpinan dayah, pimpinan majelis taklim, pimpinan peue dayah peue? Birrul Ummah. Yang mudah-mudahan beliau senantiasa sehat neubri oleh Allah untuk neudidik geutanyoe nyoe agar selamat dunia wal akhirah. Kemudian, yang ulôn tuan muliakan Pak Geuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat yang na dalam gampông Alue Kuta. Kemudian, yang ulôn tuan muliakan kepada segenap panitia yang ka sibuk untuk neusukseskan acara nibak malam yang berbahagia nyoe, malam singoh dan malam lusa, yang kadang-kadang teungeut-teungeut jaga, yang tameulakée bak Allah mudah-mudahan kepada seluruh panitia yang ka neukorbankan harta, pikiran dan tenaga sehingga sukses acara nibak malam yang berbahagia nyoe. Mudah-mudahan neubi meumudah raseuki oleh Allah, neubi beupanyang umu, beuseulamat iman, nyang gohlom meukawen beubagaih meurumpok dara barô, nyang inong-inong beubagaih meurumpok linto, linto nyang soleh, nyang soleha, nyang ka lheueh meukawen, kadang-kadang na reuncana saboh teuk. Tameulakée beumeutamah. Nyan geutanyoe amin. Sabab geutanyoe watée tadeungoe ayat mi kan nyoe dumpat gampông meunan. "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna sulasa wa ruba'." Nyan na nyang tinju muka aju. Nyan meunyo geukarat geuboh makna teungku keu woe malam nyoe, hai kudeungoe. Nyan si ka beungéh keu ju. Mi, nyan lôn tanyong bak droeneuh bacut. Nyan nyoe ayat bukon, Mi? Nyoe ayat. Man kira-kira ayat nyan meuseu geuneuk mamai lé lakoe droeneuh cukôp rayeuk pahala neubi cit? Oi. Cukôp rayeuk pahala geubi lé Allah geumamai ayat nyoe. Al-Qur'an nyan, mak, neupatéh keu Al-Qur'an, mak. Na meuiman keu Al-Qur'an. Man teukeudi ayat nyan geuamai lé lakoe droeneuh, mak, na beungéh neuh? Beungéh. Dosa neubeungéh nyan Al-Qur'an, mak. Nyan Al-Qur'an. Na beungéh neuh? Ureuëng beungéh keu Al-Qur'an murtad, puhan? Ah, nyoe tanyong sigoe teuk. Kira-kira lakoe droe geumamai ayat "Fankihu ma taba lakum", kira-kira na beungéh? Ah, singoh ka jeuet beuh. Saboh sapo teuk. Na deungoe ureuëng agam sagoe nyoe? Nyan bék yo neulé singoh, sabab kamoe ureuëng agam mak uroe nyoe hana meukawen laén kon karena seutia. Tapi karena kami hari ini takut pada istri-istri kami yang selalu ganas dan buas. Keu nyoe ureuëng agam, bék peungeut droe. Bingkeng i luwa jeuet. Uroe nyoe meuseu tapeugah droe hebat that i luwa keu nyoe. Pangkat polisi kiban, mak? Siap dan siap. Teuntram nan sit, gagah. Trok rumoh, mak. Ngon ureuëng inong. Keuot keu. Peugah rumput jeuet. Meuseu geujak peugah kan geudong po-po dada, bék ka macam-macam nang beuh nyoe panglima, panglima han lagot. Bak ulée ni geusu. Nyoe peugah ureuëng inong. Ayeue that kamoe teungku meuseu beudôh uroe nyoe meujak rata meujak dakwah ikalon lé ureuëng, imat jaroe lé ureuëng. I rumoh mak. Si ulée-ulée teuh. Aki-aki teuh ulée teuh. Hana mak. Meunyoe ngon ureuëng inong reuloh. Nyang keujeuet ureuëng inong bék yo-yo neuh. Teukeudi lakoe droeneuh geumeukawen laén bék beungéh-beungéh. Kareuna nyang geumamai ayat "Fankihu ma taba la." Meuri yoh hana teuploh jih lé. Mi dan ayah nyang ulôn tuan muliakan. Ureuëng agam galak that ban tapeugah ayat nyang nyoe mi. Nyan sehingga uroe nyoe kan rata-rata ureuëng agam ka duek bak keudè kupi wék-wék aki keudroe. Geupike geuh nyan sép ngon "Fankihu ma taba lakum", han geuteupeue neuraka cok-cok geuh singoh. Nyan eu meunyo trok keu ureuëng inong, biraya geukhém. Taturi wajah-wajah nyan calon-calon penghuni neuraka dum. Asai ka geubeubicara ayat, hana ayat-ayat teungku. Pokok jih lakoe lôn hana meukawen laén. Kami, hanjeuet meunan. Meunyoe kira-kira lakoe geutanyoe mi ka sép didikan agama, meunyoe lakoe geutanyoe kira-kira mak uroe nyoe ka jiteupeue huköm ka adé mak, bék susah-susah untuk tabi idhin untuk amaikan ayat "Fankihu ma taba lakum". Tapi mak meunyoe kira-kira nyan meuseudeukah, ha? Ha, fokus keu seudeukah lé. Nyan, boh seudeukah lé bacut-bacut sapo. Bék yo-yo neuh mak, hana péng méuh neusuet. Kareuna meunyoe hana neusuet méuh nyan, takot singoh meunan maté droeneuh geusuet geucok lakoe droeneuh geupeusok bak jaroe ureuëng laén. Ha, cok ju, boh ju na. Bék yo neuh mak, nyang ka tinggai uroe akhirat meunyoe ka jisuet peurumoh keu pané lom, ka abéh. Uroe nyoe bak jaroe droeneuh. Meunan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Singoh ka bak jaroe ureuëng inong laén, kadang cit ureuëng inong sampoe rumoh. Iwoe arwah sigoe-goe kon lé sakét keunong seupôt ideh, sakét até ikalon peurumoh lakoe sampoe rumoh. Ha, neujok ju. Ha, neuluek ju bacut-bacut sapo. Kadang hana meuteumé pahala jok, meuteumé pahala luek, neuluek sigoe-goe sapo. Neupura-pura luek ju. Nyang peue geutuka. Bék neupatéh nyang geucok dalam kotak lom. Ha, fokus ju ilée. Jok ju buleue-buleue jok. Ha. Oh, malam hana gét deuh. Pura-pura ju, pura-pura hana teupeue, pura-pura 2 ribée, padahai 50. Ka boh ju. Kareuna geupeugah mak, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Gohlom sempurna keubajikan sigohlom tainfakkan harta nyang teucintai bak jalan Allah. Jadi, harta mak nyang paleng teucintai peue ta mak? Euncien nyang barô-barô barô geubloe lakoe neuh ka nyoe. Méuh nyang barô-barô geubloe lakoe neuh ka nyoe. Nyang paleng neucinta, ha, nyang keu nyan neuboh. Ha, neuboh ju bacut sapo. Beuhabéh neuputa. Alèh nyan meunyoe nyang hana geuboh beutreb neudong. Beutreb neudong bak hana geuboh. Trép-trép malée keudroe geusuet ju keudroe geuh. Ya, insya Allah peunoh kotak nyan. Meunyo hana peunoh kotak nyan, wék sigoe teuk eunteuk. Ka, keunoe fokus lom. Jaroe keunan lam kotak aju. Nyang ulôn tuan muliakan kepada bapak-bapak, mak-mak, aduen-aduen, adoe-adoe lôn sekalian nyang na hadir nibak malam nyang berbahagia nyoe untuk memperingati Isra wal Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dalam Isra wal Mi'raj tidak bisa dipisahkan, ada dua hal yang sangat, sangat istimewa. Yang pertama adalah syariat Allah. Yang kedua adalah tauhid kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang perlu digarisbawahi, pentingnya Isra wal Mi'raj adalah untuk syariat Allah dan bertauhid. Di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam surat Al-Isra ayat yang pertama, "Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir." Di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala neupeugah, "Maha suci Allah." Suci Allah nyoe adalah maha segala-galanya, yang Allah sangat-sangat kuasa, sangat-sangat hebat, sangat-sangat kudrah dan iradah dalam segala urusan, di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala neupeugah, "Maha suci Allah yang ka neupeurjalankan hamba-Nya." Siapa hamba-Nya? Yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang neupeurjalankan oleh Allah dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Dari Masjidil Haram neupeuék burak oleh Allah menuju Masjidil Aqsa. Dari Masjidil Aqsa neupeuék u langét ke Sidratul Muntaha. Kemudian di sinan neupeumeureumpok, yaitu Rasulullah dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian neuberikan hadiah oleh Allah kepada Nabi Muhammad, yaitu siuroe simalam 50 boh watée hadiah nyang neubri oleh Allah kepada Nabi Muhammad. Yang pertama daripada subhanallazi asra, Maha suci Allah yang ka neupeurjalankan hamba-Nya Muhammad, di mana tujuan Allah tiada lain tiada bukan untuk memberikan, memerintahkan agar untuk menjadikan salat sebagai syari. Maka mak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neujok seumbahyang. Keupeue tujuan seumbahyang, mak? Keupeue tujuan seumbahyang? Nan seumbahyang. Keupeue tujuan seumbahyang? Ngat tamong syeuruga. Ha. Kon. Tujuan geutanyoe seumbahyang nyang peurtama, "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal mun." Sesungguhnya sembahyang dapat mencegah manusia dari perbuatan keji dan perbuatan mungkar. Meunyoe ka tatem seumbahyang mak, insya Allah walaupun mantong na neuweng-weng chip, neuweng ju. Seumbahyang bék tinggai. Meunyoe mantong neumeukat sabé, meukat laju. Seumbahyang bék lé tinggai. Ingat mak, mungken saboh saat akan trok hidayah daripada Allah. Karena mak meunoe tapeugah meunan, peu kheueh teungku geuyue maén chip nyan, geuyue maén, geuyue piep sabé nyan. Peu kheueh nyan adalah satu perintah? Bukan. Itu sebenarnya larangan. Tetapi pakon uroe nyoe tayue ju mak? Karena MPU telah mengeluarkan fatwa, ka nyo mak? Ka lheueh geupeuteubiet fatwa lé MPU bahwa maén chip nyan adalah perbuatan hareuem. Ma meunyoe dum ulama MPU nyang peugah mak untuk peugah maén chip nyan hareuem, hana ipiôh mak, kira-kira lôn peugah ipiôh? Angkeu mak kaji kuyue yue maén mama nek-nek ju sigoe teuk ju keunan. Pakat mak jak taweng chip sigoe dua teuk. Enteuk tabagi-bagi boh bé dua teuk. Nah, pakat ho aneuk-aneuk muda nyang mantong weng chip, neupakat ureueng chip rumoh beuh. Karena meunoe tatham hana peue tatham lé. Adak tata mana ide? Ha, leubeh göt tayue, ha, peubuet ju. Ha, nyang mak-mak, nyang piep-piep sabé meunan di uroe nyoe. Oh, na bak piep sabé? Na i gampông nyoe? Na. Alhamdulillah. Adak na bèk neupeugah, nyan aéb malèe teuh. Nyoe nyang na-na meuseu. Meuseu nyang na-na, nyang na-na piep sabé nyoe lôn peusan bacut bak droeneuh adoe. Daripada neupeupungo aneuk gob dum, daripada neupeugadôh pikeran aneuk-aneuk gob dum, daripada neupeurusak generasi, neutéh peurusak ureueng chik nilai. Oh neuh. Meunyoe na nyang piep sabé, bèk lé neupeurusak ulèe aneuk gob. Neutéh peurusak ulèe ureueng chik droeneuh ilèe. Kira-kira meunyoe ka pungo ureueng chik droeneuh kiban, na hék neuh? Na jra neuh? Meunyoe jra mak, piôh-piôh keudéh. Oh neuh. Bèk lé buet-buet meunan, piôh keudéh. Bèk galak that buet nyan. Neuraka cok-cok teungoh. Maka oleh karenanya, mak, di dalam Isra wal Mi'raj, yang kedua geutanyoe adalah untuk bertauhid kepada Allah, agar geutanyoe takut kepada Allah, agar yo geutanyoe akan siksa daripada siksa Allah. Di mana, mak, Ibrahim bin Adham trok sidroe pemuda watèe manakala watèe nyan. Ijak bak Ibrahim bin Adham, "Wahai Ibrahim bin Adham, nyoe ureueng dalam kota nyoe, dalam kota Basrah nyoe, tiep-tiep uroe dimeudoa bak Allah agar beumudah raseuki, beujiôh bala, beulahé aneuk-aneuk keuturonan. Teutapi uroe nyoe doa-doa kamoe, wahai Ibrahim bin Adham, hana geuteurimong oleh Allah." Padahai geupeugah, "Ud'uni astajib lakum," lakèe lé gata, niscaya lôn kabulkan. Tapi uroe nyoe kamoe meulakèe, tiep saat kamoe meulakèe, tapi Allah hana geukabulkan doa kamoe. Geuseuôt lé Ibrahim bin Adham, "Wahai para masyarakat dalam gampông nyoe, di gampông Alu Kuta nyoe, peusan daripada Ibrahim bin Adham, pakon doa geutanyoe nyang tameudoa uroe malam hana geuijabah oleh Allah? Teunyata geutanyoe ka maté até. Keutika até geutanyoe ka maté, maka mak, hana peue lé taharapkan doa daripada Allah han geukabulkan." Maka neupeugah lé Ibrahim bin Adham, 10 boh tanda manusia nyang ka geupeumaté até oleh Allah Subhanahu wa Taala. Abéh 10 boh peukara nyoe, silakan geutanyoe ka jiteuyak woe. Takalon mantong trok rumoh, peue mantong udeb até teupeue hana.